Sami kantos ngantos pamuput kaleresan. Tunas titiang badé tamiang durus dumun mangda sareng tiang dumun. Badé tamiang saking sabda durus sareng kami. Mriki, mriki, ayo, mriki, mriki, maju, maju. Mriki, mriki. Kiri, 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 kiri. Jangan repot, jangan repot. Yo, bicara dalam, apa? Bicara kiri, kiri. Yo, bicara dalam, oke. Sana, sana. Nanging lugrayang titiang matur majeng ring panjak Ida Batara iriki. Duaning pamargi palelisan dué sampun prasida puput. Galah kadi mangkin gumanti. Galah lugrayang titiang matur, galah kadi mangkin. Sasampun Ida Betara sami tedun saking payogan Ida, jujur ring genah kaur. Hei, tedawan, tedawan, tedawan. Tedawan sisi siki, tedawan, tedawan sisi, di tengah siki, kénten acara. Tedawan, nggih. Di sisi, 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 sisi besik, di tengah sik. Ah, oke, ya. Kita menganu, di mangkin Ida Betara, prasida Ida sira dija pamajapon. Mangda sida tangan pamargi ngelingiang minakadi ringin. Jadi sané mangkin pacang ngayab ring caru. Sané mangkin dulurin pangayab dué saking Lantur ngajak caru ring sisi kelod. Inggih punika ayam biing malauh antuk bondél. Lantur raris ayaban caru ring sisi kelod kauh, punika ayam biing kuning, malauh antuk asu bang buka. Lantur kadi mangkin ayaban caru ring kaler kauh, maduluran ayam ijo wilis, malauh antuk itik cemanik. Lantur raris ayaban suku karabakti sané kakung ring Ida Betara Ida Ayu. Inggih lantur kadi mangkin ayaban suku karo pepoleman-pepoleman sami. Inggih raris. Tunas mangda ring suang-suang caru, wénten ambil punika ajengan caru dué. Mangke yata enakan maning pariyata. Inggih, Ratu. Titiang kasarengin awit titiang jatuh. Duh, kapan titiang jaga panjang guna sayang bisa modal. Paling benar, jadi iring menetangga. Utawi juru rawit, tunas titiang mangda sida matabuh bakel. Monggo pamargi pangidar dué punika mamargi prasawi. Nggih. Matabuh batel. Inggih tunas titiang sareng sami masurya. Malih pisan masurya. Malih pisan masurya. Inggih sané mangkin masurya. Inggih, pailah dué mangda wénten ping tiga. Inggih, sinambi mailah ngiring sareng sami masurya. Wastu sida somya makasami sasah mrana taler buta kala sané sida pacang mabuaran nénten becik, mangkin sampun sida kasomya antuk pamargi upakara yadnya sané katur ring galah kadi mangkin. Inggih, ngiring mangkin sareng sami masurya. Malih pisan masurya. Inggih, malih pisan masurya. Inggih, wantah sampun ping tiga durus raris mangkin tulun ring sanggah cucuk punika sami ke tengah. Sané makta tulun, durus kadi mangkin sanggah cucuk punika mangda sida katulun ke tengah. Inggih, wantah sampun ping tiga. Durus sampun genah piranti punika sami raris ring genah caru dué wau. Sasampuné sanggah cucuk sami sida katulun ke tengah punika. Wastu sampun somya sawateking buta kala bumi sami sampun sida katurang laba ring galah kadi mangkin. Titiang pamuspan dué punika mayun ring Sanggar Kawan. Sané malinggih ring sisi kaler durus mayun kelod. Sané malinggih ring sisi kauh mayun kangin, yén wénten malinggih ring sisi kangin durus mayun kauh. Punika mangda sida matepuk ring tengah. Tunas titiang ring krama sané Sané mangkin ngiring becikang minakadi linggih dué tur hentingang kayun dué. Sadurung pamuspan pacang kadulurin antuk ngaturang puja trisandya. Pasana. Pranayama. Parasodana. Om. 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 Inggih, teduh. Pemuspahan selanjutnya niki durus berpamitan. Inggih, teduh. Pemuspahan selanjutnya niki masrana antuk wangi, arcana bakti dué. Nah, titiang mangda sida madabdab kadi mangkin ngiring Ida Betara matulak wali ring linggih yogan Ida. Antuk kadi asapunika titiang nunas ring para pamuput Ida Betara sami, gumanti-gumanti sida raris siap. Sapuput pamargi Ida Betara sampun mawali nuju ring utama mandala, galah katur raris ring pangénter acara sané salanturnyané. Inggih, matur suksma. Ini alhamdulillah. Ratu Bhagawati sareng sami, titiang nunas uratiannyané. Riantukan parikrama rahinané mangkin jagi pacang nglanturang titiang. Inggih, sadurung titiang nglantur matur lugrayang titiang ngiring Ida Dané sareng sami nunas ica majeng ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Dumugi sangkaning arsa kerta wara nugraha Ida, parikrama rahinané mangkin sida mamargi antar sida-sida luput. Malarapan antuk ngaturang pangastungkara panganjali. Om Swastiastu. Kaping ajeng, Ratu Pranda Lanang Istri sané suciang titiang, Ratu Pedanda Yajamana sané kusumayang titiang, Ida Dalem Semara Putra sané wangiang titiang, Panglingsir Puri Ubud, pinaka pangraja karya miwah panglingsir Puri Peliatan sané kusumayang titiang, panglingsir Puri Makasami sané sida rauh sané kusumayang titiang, PJ Bupati Gianyar utawi sané ngangganin sané kusumayang titiang, Manggala DPRD Kabupaten Gianyar sané kusumayang titiang, Koordinator Staf Khusus Presiden RI, Bapak Agung Ari Dwipayana sané kusumayang titiang, Bapak Made Mahayastra miwah Anak Agung Gedé Mayun sané kusumayang titiang, Angga DPRD Dapil Sukawati sané kusumayang titiang, para nayaka praja provinsi miwah kabupaten sané sida rauh sané kusumayang titiang, punika taler uleman tiosan sané nénten sida antuk titiang nyarca siki kalih sané banget tresna sihin titiang. Sesanti angayu bagia atur unggayang titiang pinaka panyembrama sapangrauh Ratu Ida Dané sareng sami sida masami wajeng ring rahinané mangkin sajeroning parikrama karya padudusan agung mupuk pedagingan tawur agung ngentek linggih mapaselang menawaratna nusaba dalem miwah nusaba Déwa Hyang Pitara. Ring rahina mangkin jagi kamargiang tawur agung pedanan sané magenah ring Pura Dalem Désa Adat Belotukan ring wewidangan jagat Batubulan. Inggih. Ratu Ida Dané sareng sami sané banget kusumayang titiang. Acara selanturnyané inggih punika atur piuning saking Jero Bendésa Désa Adat Belotukan. Inggih, majeng ring Jero Bendésa galah katur durusang. Om Swastiastu. Kaping ajeng, majeng ring Ratu Singgih Pranda Lanang Istri, sané dahat suci lan singgih titiang. Ratu Pranda Yajamana Karya, sané dahat suci lan singgih titiang. Ratu Ida Resi sané sampun taler nyarengin, taler sané suci lan singgih titiang. Ida Panglingsir Puri Klungkung, taler sané suci lan singgih titiang. Ratu Cokorda, Panglingsir Puri Ubud, kasarengan antuk Ratu Cokorda Puri Batubulan, pinaka pangraja karya ring galah sané becik sané dahat kusumayang titiang taler. Bapak PJ Bupati Gianyar sané kaangganin antuk Bapak Sekda Gianyar sampun prasida rauh, taler sané kusumayang titiang. Bapak Anak Agung Ari Dwipayana, staf Kepresidenan RI, sané taler banget kusumayang titiang sampun prasida rauh. Bapak Agus, Niastra, sarengan nak gumayun puniki. Taler titiang matur suksma banget sampun kasrauh. Wénten taler Ratu Cokorda ring Puri Peliatan Ubud. Nggih. Titiang matur suksma banget sampun kasedang ibu ring rahina mangkin. Manggala NDA Kabupaten Gianyar, sarengan Mangku Penyarga Dwi, taler sané sumayang titiang. Bapak Camat Sukawati, sarengan Kapolsek Bandar Ramil, taler sané sumayang titiang. Niki Bapak Ketua DPRD Kabupaten Gianyar, titiang. Sané dahat sumayang titiang taler, sané sampun kasrauh. Bapak anggota DPRD Kabupaten Gianyar, Dapil Sukawati. Sané sampun kasrauh taler, sané sumayang titiang. Wénten taler ring dané Jero Bendésa Alitan, ring Kecamatan Sukawati, sarengan Mangku Penyarga Dwi, taler sané sumayang titiang puniki. Salaman, salaman, salaman. Nggih, sampun. Inggih, majeng ring Bapak Sekda, Bapak mantan Bupati puniki Pak Gus, lan Pak Ketua DPR Kabupaten Gianyar, titiang saking jagat Désa Adat Berpukat puniki ngaturang suksma pimbangan majeng ring beliau sané sampun katur. Dumugi lalapan adat punika, kawéntenan Ratu sami-sami prasida rahayu kenak, dumaning prasida mapiantar ring segara pamargi. Malih pisan matur suksma pisan. MC Sukawati 11, jadi 61 23. Roda 4 putar dari Batubulan. Pangajeng, Mas. Pun.